Ekifo awabaire okulwanagana ni mu kibangirizi ekyawula olutindo olukaire n'olutindo oluyaka abadhaasi batera okwebungulula. Era wano niwe tutuukiirewo ng'ebyokwerinda binwezeibwa ekireetera n'edindi ku motoka okutandika okwonagana akagerwa ekibeere nti badereeva abasinga babaire tibategeire kiriwo. Okuva wano ffena twenza okwesuga emmenkereza tuuka ku munda wabaire okutogota okw'amasasi wazira tuziyizibwa n'abandi ku badhaasi nga niwe twemereire nga batugobaganya nga bugobaganye n'obusungu lwakubanga ye bafiirirwa owundi ku munaibwe. Oluvannyuma lw'akasiriikirako essaawa nga ina, motoka ya poliisi eboneibwaku ng'ekubyeku abapoliisi ng'eritwala omulambo ogondi ku mudhaasi aitiibwa wali mu eddwaliro enene ery'eidinda. Abadhaasi ku nkomerero nga babita mwogezi waife bogeire ku niife okutukobera okuva ye bitandikiire paka niye bikomenkereiza. Obuzibu omusirikale waffe omu ow'amanya ayitibwa nga Katusiime Jonan akolera mu Marine Brigade yakubye omujaasi munne Sergeant Ouma Peter n'amutirawo ate naye neyekuba niyetta. Kati titumanyi lwaki yakoze ekikolwa ekyo, tukyanoonyereza, tugenda maaso n'okunoonyereza tufune ekituufu kyennyini lwaki yakoze ekyo. Naye ffe nga UPDF eyo si nkola yaffe, tukivumirira nnyo, titukikiririzaamu ekintu kye yakoze, ate ekifaanana ekyo kye yakoze si nzikirizaamu yaffe nga UPDF ffenna. Captain George Musinguzi ayogerera amagye atunonwere ku bikolebwa nti mamba nekubye owundi ku mudhaasi ng'akoba ono yeekubye mwene. No, he shot himself. The mamba just came to rescue, for rescue and take him to the mortuary. Wazira kutegeezezza nti waire bafiire babiri baboineku omulambo gwa muntu mulala era ng'omulambo ogundi bakagunoonya kyakuba nti bwe banaaba badda kusobola okutegeeza n'eki ekyaviire okuba n'okwitagana. Omulambo gumu gwe baakubye amasasi wa sergeant yagudde mu mazzi, tukyamunoonya tujja mufuna, bwe tunaaba tumufunye tujja bategeeza. Ate omulala wa sergeant owa ogwa corporal, sorry, Private Katusiime bamututte mu mochare Jinja. Embeera efaanana eti ng'abasirikale n'abadhaasi ab'eggye lya UPDF batandika okwekubagana amasasi yona etandiise okuliikana eno mu iwanga n'erya Uganda okwefaanizaako amawanga agatuliraine ekiri kuleetera ng'abantu ba buliidho okugwamu okutya nga bakuba nti singa abakuuma eddembe batandika obutaikirizaganya bo bali ku bunkenke kubanga ebyo eziraali gy'abakuuma. Ninze Samu Omwesigwa, Baba TV, Amakonde.